Umuryango utabara imbabare Croix Rouge mu Burundi uri kumwe na Croix Rouge yo mu Bubirigi batanze ibitandi 100 kuno wa 10 mu Kakaro umwaka wa 2025 bifasha batanga amaraso kuyatanga bicaye neza. Ivyo navyo bakaba babironkeje ikigo CNTS gisanzwe kijejwe kwegeranya amaraso. Ivyo rero ngo bikaba biri mu bikorwa vya misi yose umuryango utabara imbabare Croix Rouge usanzwe ufatikanya n'ubushikiranganje bw'amagara y'abantu nkuko bivugwa na Anselme Katiyunguruza umunyabanga mukuru w'umuryango utabara imbabare Croix Rouge mu Burundi. Dusanzwe twiyumvira amagara y'abantu imisi yose kandi dusanzwe dukorana n'ubushikiranganje bw'amagara y'abantu cyane cyane duciye mu gisata kijejwe by'amaraso n'abantu dukorana ku munsi ntibiboneka ku muntu ariko ararengana mugabo ku munsi urumva hirya no hino yuko hari abanyamuryango bariko barigisha abantu akamaro ko gutanga amaraso. Twebwe rero si cyumviro gishasha ni ibikorwa byacu bya misi yose dusanzwe dukorana n'ubushikiranganje tukaba nkako ntari umuryango utabara imbabare mu Burundi nous sommes auxiliaires des pouvoirs publics. Muganga Felicien Nzotungwa nayo arongo ikigo CNTS ahamagarira abarundi kwitabira ico gikorwa cyo gutanga amaraso kuko ngo ari gikorwa citeka. Ni ibikoresho bizotuma uriko aratanga amaraso atunganirizwa yicaye uko tuvyifuza mu buryo bwo gutanga amaraso kandi bizodufasha igihe yoba gize ingorane akagira ibizunguzungu bizotworohera kuca tumufasha atarinze kuva kuri iyo ntebe. Hari abayita intebe, hari abayita igitanda. Ni igikorwa c'ubuntu, ni igikorwa umuntu atifasha kandi atovuga ngo jewe ubwanje no citegurira kuko agifashwa n'abandi. Nico gituma duhamagarira umwene gihugu wese ahari kwitabira ico gikorwa cyo gutanga amaraso. Nayo ibisabwa nibihe? Ibisabwa nuko uwo mwene gihugu abafise amagara meza, uwo muntu yumva ko agononokewe, uwo muntu atari ku miti kandi atangorane yindi yumva afise. Uwo turafata ko afise amagara meza. Tuja ko abafise imyaka iri hagati y'imyaka 17 n'imyaka 65 akaba afise ibiro 50 canke birenga. Ku bapfasoni igihe ataba yibungenze, igihe ataba yonsa canke atabari mu mihango. Uyatanga bimugira akamaro mutigute kubera yuko uyatanga biramuha kumenya koko ubuzima bwiwe, mu kumenya umugwi w'amaraso wiwe kandi bikanamuha nuko yoshobora gufasha igihe biba bikenewe. Birafasha kandi ko uyatanze amenya ko atagwaye umugera wa sida, atagwaye umugera w'igitigu c'ubwoko B, umugera w'igitigu c'ubwoko C canke yoba ingwara y'isofisi. Iyo bishitse naho uwo yatanze tugasanga aragwaye izo ngwara, naho nyine tuja tumufasha tukamuha impanuro hanyuma tukamurungika mu bitaro bisanzwe bifasha umuntu wese abarwaye kugira amagara yiwe ashishikare amera neza. Igikorwa cyo gutanga amaraso ngo kirafasha kandi umubiri uyatanga. Igikorwa rero cyo gutanga amaraso kuyatanga ndakigereranya n'umunonotsi yama ariko arinonora, umubiri wiwe uratinda ukamenyera ico gikorwa ukama unonotse kuko si twese bobwira ngo iruka imetero 100 uziruke uziheze utari kurahezagira. Nico kimwe rero no utanga amaraso, uduce tw'umubiri twiwe dusanzwe duhingura bimwe mu bigize amaraso kuyatanga twama twiteguye kugira dusubirize ivyo bigize amaraso buri mwanya ubuyatanga hejeje kuyatanga. Ubutanze amaraso igihe bishitse akarwara agakenegwa gutegwa amaraso, araheza akariha ibikoresho bimwe bimwe bijanye n'akajya gasaho
dushiramwo amaraso bijanye na karya karingoti gakura amaraso muri karya gasaho kayajana mu mubiri w'umuntu. Ivyo rero turaheza iyo abitumenyesheje tukamusubiza amafaranga aba yarakoresheje mu kuriha ivyo bikoresho ku bitaro. Ndetse utanga amaraso igihe abakeneye rwa rupapuro batanga kwa muganga ruvuga umwidondoro w'uko amagara y'umuntu ameze neza, akeneye gusaba akazi, akeneye gutembera mu bihugu babisaba, turaheza tukarumuha ataco tumusavye.